Trabaho, trabaho, trabaho! Tapno ti biyag, ag progreso! Kastala ti biyag! Drama, apakaabulan, dagiti nagduduma, apagteng iti biyag! Ano sirigen? Ket makapalik! Ngem ubog ti pagwadan, kadagiti mawaw, amaseknan! Kastala ti biyag! Isagsagot ka na kayo, di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Kastala ti biyag! Ket ita, adto'y ti may sapay apakasaritan, ama itampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Oh, apay anak kadumog kalatan, dinakmatan kasarsarita, Bert. Kasarsarita ka, Bert! Sumungbat kamot tasaan kamot nga umal. Da kaya ti sumungbat, tama ano kamali para ken ka ti ibagak. Anya? Tunggalad na ngamin ibagak ken ka, supyatam. Awanan ti imbagak anasayaat. Ay, mala. Tumakder ka nga rod dita, taing ka gumatang iti tinapay, ijay tersena. Anya nga tano si kamot ti mapan gumatang, tadda kumamot aramidag. Ti ko namkit day, masadot ka. Awan mati amok nga aramidam dito'y balay. Agtignay kantanay, mabisina. Kayat ko, tagmerienda. Ay na, amuyo nila kay ka. Di na pa'y malabaan mo ti kaos na. Nagsadot. Nay, apay niya nga oray ti asawam kat istoryaam ti aramid na. Awan mo ti dakas na. Asawak ti istoryaag. Hay, jak ngamin magustuhan ti ugali ti asawak. Ay na, nagkamali ang anak ti asawa kan kuana. Nay, nagsingpot tupay ni Bert nga asawam. Awan ti pakasarsaritaan na dito lugar tayo. No, ijay balay me, ay nagsadot. Day tala agbuy-buya iti TV ter aramidan na. Ngam saan arumba ngayon kakit din dadadaulan ti asawam kadagiti kakalugaran tayo. Anya? Nagalas, ti kastangar aramidam ken ni Bert. Aguray ka man, biday. Apay nga isakit mo ti asawak, Adan samat relasyon nyo kin ni Bert, Na, jak kayat ti tenor ti saritam, Susan. Amang ano jak makapagtupal, tutupan kad. Ay, madimot nga agpaiso ti araramidem, Susan. Nakakaasin ni Bert, abugbog kawam. Nanang. Nasabat ko itay ni Biday. Kat ingkakit din inchis-chismis ni Bert kadagiti araramidem na. Ay sus, sana ka chismosa, nanang. Dayjay abiday ti chismosa. Taimbaga na kada kayo, dagiti imbagbagak kada kada. Ay nasusan. Sika tinakababain iti kastang araramidem. Apay mat anay bagayo ti kasta, nanang. Daytoy ti tantandaanam, Susan. Di mo bugbog kawan ti asawam, tapno awan ti pakasarsaritaam. Anya? No lumabasak ije balayo, mangmangeg ko ti panang bugbog kaw mo kan ni Bert. Iso akan ayon mat anakadumog ni Bert no masabat ko. Tamababain iti araramidam kan kuana. Nanang. Saan mat asigod akas jay ni Bert? Tanalaing makisarita, kan makilangan kadagiti tattao. Kastala ti biyag, nanang. Ay, manipod nagasawa kayo, kat pagsasawam ni Bert, nagbalinmeten ama nagbabain jay asawam. Umasidag ka man dito'y Bert! Nay, apay ka di, bakit? No di ka umasidag, ibasibas ko kan kada ito igam ko asagad di tarutam! Apay manin ay, di na kumamat bugbugkawan kababain mat kadagiti karuba. Ayawan bibiyang ko kadagiti ka aruba! Imbagak amang isaang kan iti pangaldawan, ngam di ka payla nagkirin! Kay bagbagam pailaan kanya kamang isangak, Susan. Agure kalaan ka, di tamang isangak ko. No imbagak aramidam adagos! Di mon itong tungkwa ti aramidam! Jaski ka! Nakarumot ni bakit mo, Bart? Itali mabasak iji parangan niyaw. Nangag ko ti panang bugbog kaw na ka. Ay, nagagetak mo ti amok.
Ngam ibagbagakit din ni Susan kadagiti tawa nagsalutak. Una yan, napan nakailawlawaan mo ang asawa ka ni Susan? Jak ni namnama nagalasgam ti ugali na, baltog. Nagkutong ka pa yan, Bert. Naglaing kay di makisarsarita kadagiti kabarkada tayo. Nangamita. Nakadumog kamutlatan nakasla nagunag-unay ti pampanunutan. Jak manam mo da ito ariknak ita. Takasla mababainak mo na makisarsarita kadagiti tattao. Awan ti rumbang apagbainan, Bert. Nikit di Susan ti adu ti pakasarsaritaan na dito'y lugar tayo. Kapoy ti aramidin na ka. Awan ti mamatiken kwa na no agistorya. Ti amo ni Susan, kat awan aramidak ije balay. Tati kayat na, makitkita na latan nga dar aramidak. Ket no naginana akon, ibaga na mo na sa dutak. Ay pasensya kan abalayan. Jak kanunungan tinagalas nga ugali ni Susan. Bugbog kawan na matan ni Bert aputot mo. Wan nga raw abalayan. Anya nga tatirumpang nga ramiday tapno agbalbaliw ni Susan. Takaasimot ni Bart. Ay, sa anak anagliway anang bagbaga iti anak ko. Ang awan matlat ti pagbaliwan na. Agasang takim mamang kanyak ni Bart ijay balay. Ibagbaga na ti sakit tinakem na ken ni Susan. Saan pa yan ang makatorturaw? Ken awan tital na ti panunot na abalayan. Abalayan. Ay na, nagbalinaon akaslaawan amo na ti anak ko. Idinto ta naggraduar mag iti kinamaistraw. Ay, Idinto ta high school graduate laang ni Susan. Jay kit din nakadapaw iti kolehiyaw ti maimamamag. ay, Saan lang amin ang nakapasa iti board exam kahit ni Bart. Iso asaan pa'y ang makaisuraw ti anak kaw. Agarami takman iti bangkito. Imbagla nga pagtugaw na aglaba. Bert! Ne, si kamat gayam baltog. Makumikom kan sa agayam. Saan mait? Apay aya. Anda ko mapapananta pagtrabahuan. Sa dino? Iji balay ti kasinsin ko. Ket si kati ala kakaduak amang tarimaan iti kabinet na. Ah? Ay ka na. Bert! Oh my man! Ay ayaban na ka ni Susan. Ah, mabit lang bakit? Kasarsaritak ni baltog. Abay! Napatpatigkit din day tabaltag! Ngam iti bagakin ka? Ah. Oh my God! Ay sus. Binugkawan na ka manin. Dalagang! Ala, ingkan paray. Kunak man no kaduam ni Bert ama pa nagkarpintero, baltog. Linapdan ni Susan. Binugkawan na nga rod itay ni Bert. Kutagsarsarita kami pailaang. Nagalas ti ugali day babae. Ay, Upat ti nagbabaetan mi abalay. Ngamangag ko pa ilaang ti boses namang bugbog kaw kan ni Bert. piman mo't ni Bert. No siyak. Jakon pagtagtagaryan ni Susan. Oray masabat ko. Jak lakit kitaan. Kastamot din tiraramida biday. Ay, nabainanak itay anangawis ka ni Bert. Ta inayaban adagos ni Susan. Tiyan mo siguro ni Susan, pakaidayawan na ti kasdyang aramido na iti asawa na. Ngam ti di na mo, ado ti pakasarsaritaan na. Urayan nak iti batog ti pakanan, tadabiit gatanga. Wan bakit? Mapankalatan. Oh, igamam ti bagtong tapno awanan ti imat ko. Itugot mo latan tabasit mo tibag mo. Nagado ti bit-bit ko pinaling kita. Ibitin ko di tatiltil mo. Di kan agreklamo. Ala, inako. Napano? Nagadumatan nga imot ko. Ipilit na pailang, mate. Na, una yun tilang ang Bert. Ah, Kaskala Christmas tree, nagbitinan dagiti pinalingki yung ni Susan. nagudong kamot gayam. Wan, itay kayo pa'y lakit kitaan ka ni Susan, dito'y sango ti pakanan. Una yun, di pa nang parigat na kan ka, mga wit ka dagiti pinalingki yung. Idinto ta ni Susan,
Awan ti imot na nang ibatikan ka dito. Kasta latibiyag, biday. Baybayamon ti asawa. Kabalak matabagkatan amin dagiti inudong may. Nasingpot kakit di Bert. No siyak lang ti lalaki. Nabayagan a pinanawak ni Susan. Oh, bakit? Apay anak ang isuot ka. Ha? Dinak man kasarsarita! Jaski ka! Ay, Awan bibiyang nyo ang makangag! Ririmi da ito nga gasawa! Susan, agbain ka kumamay. At data dito'y jeep. Di na pagtangaan, bay! Iso matlagayam akayat mo ti simurot kanya kanagudong! Nagsara kayo lang iti da jabitay! Anya? Ay, tanangam tangiwat mo, kababain. Makaawit tanto lang, ha? Magsasawad kay ti saan ang malamlamot ni asaw! At da babaeng! Babaeng ni Bitay! Una yung tipa ng bugbog ni Susan iti anak ka. Nagsarak kayo! Ay na, adayo akay lang. Nga magmangag kang tibusis na. Ay na, kaasimot ni Bart. Ay na, Diyos ka! Ada pa yung nabuong! Na, delikado! Ang mga ano ang pinatayan na kita doon! Mapanak iti balay na! Didak pakibiyangan tatang! At da babae ni Bert aputot nyo! Anya! Ay na, Susan! Agkalma ka laang kuma! Nagadong titataw di tarwara makangkangagkan ka! Awan bibiyang ko! Hustong di mo gagaraan tagpukaw. Bart, podno ka na iti ibagbaga ni Susan nga da babae. Awan, tatang. Inikan lang ni Susan iti madya kay papanan ti panagsarita mi kinibiday. Nangagmaw, Susan. Kaaruba tayo laang ni Biday. Di mo ko mapagimunan. Di yu isakit na nakyo tatang! Babae ni Bert ni Biday! Nangag ko tayo, Susan! Ha? Kanita, tagsasarita tayo! Yawanan pa in abinay! At dalagayam di tarwar adungdungag! Ha? Susan, nagpigsa ti boses mo. Iso amang mangag dagiti kaaruba dagiti ibagbagam, Susan. Nagsasarita da ije barangay hall da Susan ken Biday. Ay, kayat ko akabilan jay anak ko abalayan. Talaga amang ibabainon. Wen nga raw, pagatapan na payin a babae ni Bert ni Biday. Ay na, ay agpigpigar-garak iti pungtot ko abalayan. Numabalin laang kabila ko ni Susan. Abalayan, di mo aramiden dayta. Ta isupay apakasarsaritaam kadagiti kaaruba. Bayam ani kapitan ti mangsulbar iti parikot da abalayan. Ay, agyaman akiti balakan mo, abalayan. Nabayagan nga agtap-tapelak. Gapo iti nagmadingar aramidan ni Susan. Mismo pa'y nga asawa na kat pagsasawan na iti kadwan ti tao. Kunatay nakasaritak at tagakabangibang a barangay abalayan. Pinagsasawan ni Susan ni Bert ije unag ti Jeep. Anya? Nagadoa pa sa heroes ti nakaimatang iti panangbugbog kaw ni Susan iti asawa na. Nagalasan ti ugali jay anak ko. Talaga anak kababain da jay nga inaramid ni Susan. Awan respito na iti asawa na. Imbag man ta di mo impagat-pagat da dya, Susan, Biday? Nalimbong pay laang ti panunot ko, baltog. Tano saan? Pinenget kon iti sangwanan ni kapitan. Nalpas lang araw dun ti saritaan nyo. Ni pa'y la Susan mo't tinatangig. Imbaga pa'y ti asawak aluguban na laangan ni Susan tap nagtalnan. Anya? Ay, No jak linapdan ni Henry nga asawak. Amang ano imbaltognan ni Susan. Susan? Apay akas na tilangayo na anang. Mang mas kayo man. Ay, kababain kan dito'y barangay tayo. Nalatakan gapo iti nagalas nga ugalim. Manang,
Saan laeng adito'y barangay tayo analatak ka? No di kat uray ijay kabangibang a barangay. Agdinamag tinagan mo. Nanang, Ay, agbalbaliw kan. Tapno awan ti pakasarsaritaam. Agsina kayo langan kinisusan no saan ngagbalbalew. Puor ti kararwam ti kasdi nga ugali na. Tatang, natangig pa'y lang idi kinasarita ni Kapitan. Ipilit na ti kayat na. Noan niya ti napanunot na. Isulatan ti bagbagana. Talaga saan ngagpampanunot ni Susan? Tatang, agtalinaedak pa'y lang dito'y balayo Saanak pa'y lang agaw-awid ije balay me. Nasaya at dayta na panunot mo, Bart. Mala, ingkakit di mangan, tanay, nagkutong kan anak kaw. Konsumisyon ko ngamin ti asawak, tatang. Ay na, masya naklaunay kinkan anak kaw. Nalabas unay ang terapis mo. Iso ti lumabas, nangagkuti ibagbaga dagiti kaaruba kanya. Pulos nga awan matten ti makasarita kadakwada. Liklikli kandak matten. Ni Baltog ti masabat ko. Baltog! Mabit lang! Amo sa'yo. Inadaywanak ni Baltog. Talagang awanan ti mayat a makisarita kanya. Uray ka di si ka, nanang. Di nakmutten kayat akasarita. Nakaululi magkayong nanang. Kaslada sakit ko ang makaakar. Taliklikli kandak dagiti tao. Ay, Nanang, kasarita dakmut uray apagbiit lang. Nanang, kasarsarita kayo. Kasyandak kadimot tani awanan ti mayat makisarita kanya. amom matlagayam ti agpakaasi, Susan. Agyamanak nanang, nagsao kayo matlaang. Adon ti pakasarsaritaam. Tay kunak ngarudan kan kaide. Di mo bugbog kaawan ti asawam. Tapno awan ti pakasarsaritaam. Nanang, Ita, kasla kakaasi ti langam. Taawanan ti mayat a makilangan ken ka akaaroba. nanang, saan maten ang nagaw-awid ni Bert ijay balay? Iso nga imalatiwak dito'y balay iyo. Ay kat na o masiguron ati asawam ken ka. No amirisan anaimbag. Rombang laeng aliklikan na kanti mismo nga asawam. Taawan tinasayaat nga inaramid mo kan kuana. Pasig asakit tinakam ti impaay mo. Nanang, Iso nga agbalbaliw kan. Tapno agsublimot laeng kan ni Bert nga asawam. nanang, Jagayam kabailan nga awan iti denak ni Bert. Ha, matlagayam. Ay di ka man kundi sangit, Susan. Ay, syakto pa'y timangkabil kan ka. Ha, ingkakit di dumawat iti pamakawan kan ni Bert. Tapno maurnusan ti amin kada kayo. Titan gagayam, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaa daw iti pagsasao ako nana. Di mo bugbugkawan ti asawam, tapno awan pakasarsaritaam. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biag! Insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser, ken itimat direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC
Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ngestasyon Kastalatibyag. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.